Wi, mo krwar. Bonsoir. Bonsoir dans le nom de Jésus. Ceux ki fek rantre, azordi se mardi, e kom sak mardi, mo abitie partaz laparol de Die ar zot tou. Me seswar, mo pou fer li an kreol. E si zot fek rantre, fer mwa kone, fer mwa enn ti koukou. Si zot ankor, zot la, zot pe tann leson korek, zimaz korek. Donk, dir hello, koumsa mo kapav kone tou korek. Donk, mersi, mersi, mersi. Wi, eski leson korek? Alelouya. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Alelouya. Donk, bonswar, bonswar zot tou seswar. E se Legliz Apostolik Faith Mission, kom sak mardi, nou partaz laparol de Die. E dimans, mo ti koz lor relasion Die e zistis. Le mesaz de se dimans-la, li ti relasion Die e zistis. E glwar a Die, boukou dimoun finn beni, finn mem delivre. Ena boukou bann personn finn avoy bann mesaz ki finn et geri. Donk, tout laglwar li pou Bondie, se Zezi ki geri, pa mwa. Mwa, mo zis enn instriman dan lame Bondie. Donk, seswar, mo ti pou dir zot, nou ena enn mesaz tre, tre serye ankor seswar, ki pou ed nou, ki pou ed nou dan nou parkour, dan nou seminnman avek Lesegner. Donk, le tem, le mesaz de seswar, se amour, pardon e rekonsiliasion. Donk, zot pou trouve ki dimans, mo ti koz, li ti an angle, li ankor lor Facebook, li ti lor relasion Die e zistis. E seswar, Die inn met dan mo leker pou partaz ar zot, legliz, amour, pardon e rekonsiliasion. Donk, touzour fer mwa kone si leson korek, tou korek. Alelouya. Mersi, Segner. Alelouya. Donk, bonswar, bonswar tou lemonn ankor enn kout. Alelouya. Donk, anou priye, nou priye, nou priye ansam seswar. Nou plas set reynion entre les mains du Seigneur. Ok? Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce. Nous remercions toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Car ta parole dit qu'il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. Merci, Seigneur, pour ta présence. Nous souhaitons toi la bienvenue parmi nous. Merci aussi, Saint-Esprit. Nous souhaitons toi la bienvenue parmi nous. Prends contrôle de cette réunion. Nou plas noumem, Seigneur, entre tes mains, ki to prepar nou leker pou kapav resevoir to parol. Seigneur, nou pe vinn la seswar pou aprann avek twa, Seigneur mon Dieu, ki to ansegn nou, Seigneur, bann kiksoz, bann mister kase de laparol, Seigneur mon Dieu. Nou plas sak personn, Seigneur mon Dieu, ki pou ekout to parol e zot fami entre tes mains, Seigneur, ki to beni zot, Seigneur. Nou plas set reynion entre tes mains, Seigneur, parski tou koumans par twa, li terminn par twa, car tu es Alpha et Oméga. Seigneur mon Dieu, ce soir, se pa enn om ki pou koze, ki to konekte mo lespri a to lespri, nou enn sel, Seigneur, se twa ki pou koze. Dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Alelouya. Donk, seki finn fek rantre, bonswar ankor, bonswar ankor, ankor enn fwa. Donk, Legliz Apostolik Faith Mission, nou akey zot seswar. E le mesaz de seswar, se amour, pardon e rekonsiliasion. Amour, pardon e rekonsiliasion. Donk, zot trouve ki dimans pase, le mesaz ki Die ti met dan mo leker, sete relasion Die e zistis. E seswar, li pe fer mwa santre ankor, li pe pous mwa ankor pou koz sur l'amour, le pardon e rekonsiliasion. Se kelke soz ki azordi, ki nou pou, mo kone zot finn tann boukou predikasion, me an tout obeisans e limilite a Die, ki mo pou partaz sa laparol de Die e le Sintespri la, li gid nou, li konn nou leker, li konn nou panse. E se swar, mo kone ki zot tou nou pou pas enn bon moman ansam avek le Segner, kot nou kapav delivre de sertenn kiksoz. Amen. Donk, vwala ankor, hein, vwala ankor, mersi, mersi Tanjona pe asiste mwa, zot pou gagn tou bann verse. Mo ti pou konsey zot, pran zot Labib, pran zot Labib, pran zot Labib, enn plim ek enn kaye, kot zot kapav pran not sa bann verse biblik la, me apre la predikasion, apre la predikasion, zot pou kapav kontigne medit sur la parole de Dieu, e le Sintespri pou inspir zot, pou donn zot plis revelasion ankor, e pou a la dekouvert kapav trouv set liberte. Amen. Donk, vwala, vwala, se swar, seki mo le partaz ar zot, se amour, pardon e rekonsiliasion. Vwala. Se pou donn ou enn ilistrasion, enn zimaz, enn zimaz. Kot ti ena enn usher dan legliz, ti ena enn usher dan legliz, finn gagn lager ek enn manm dan sa mem legliz la. Kan sa manm la finn arive kot lantre legliz la, li trouv sa usher la ki li ti gagn lager la, e toutswit, olie ki li rantre dan legliz, li retourne, li vir so ledo, li al so lakaz. Li pa rant dan legliz, li pa asiste reynion. La kestion se poz, kouma Bondie pou get ou relasion avek sa manm la, si ou, personelman ki pe ekout mwa, ou ti usher la? Mo rerakont ou sa ilistrasion la, afin ki zot kapav konpran bien. Ti ena enn usher dan enn legliz, li ti finn gagn lager ek enn manm dan sa mem legliz la. Kan sa manm la finn ariv kot lantre legliz enn zour dimans, li trouv usher la kot laport ki pe akeyir tou dimoun. E se le mem usher, le mem usher ki li ti gagn lager. Olie ki li rant legliz, toutswit li vir so ledo, li al so lakaz. Li pa rant dan legliz, li pa asiste reynion. Alor, la kestion se poz, e alafin mo pou reponn kestion la. Kouma Bondie pou get ou relasion avek sa manm la, si ou ti sa usher la, si ou ti sa isie la? Donk, lamour, nou kone nou enn Die damour, e kan nou get lamour dan Labib, Zezi dir dan Zan sapit 13, Zan sapit 13, verse 34, Zan sapit 13, verse 34, li dir, "Mo donn zot enn komannman nouvo. Kontan zot kamarad, parey kouma mwa mo kontan zot, zot bizin kontan zot kamarad." Amen. Konsernan lamour, Zezi Kris dir ankor dan Matie sapit 19, verse 19. Matie sapit 19, verse 19. Li dir, "Onor to papa ek to mama, e kontan to prosin parey kouma tomem." Amen. One thing for those, like, okay, hello, Sister Patsy James, South Africa, and all who English is speaking. Today I am speaking in Creole, but I know that your browser, that translator will translate it into you, because some of our friends in Madagascar, they can have it in their own language. So sorry again, we bless you, we bless you. And tonight I'm talking about love, forgiveness, and reconciliation. Amen. So continue, stay with us. I'm going to pray also for all of you. Amen. Alléluia. Donk, dan Matie sapit 19, verse 19, Zezi Kris dir, "Onor to papa ek to mama, e kontan to prosin parey kouma tomem." E dan Matie touzour, verse 22, sapit, sorry, sapit 22, verse 37 a 39, laparol de Die dir, Zezi dir li, "To bizin kontan to Segner, to Bondie, avek tou to leker, avek tou to nam e avek tou to lespri." Verse 38, "Samem komannman pli gran e pli inportan." Verse 39, "Deziem pli inportan, to kontan to prosin kouma tomem." Amen. Kontan to prosin kouma tomem. Li azoute ankor, dan Mark sapit 12, verse 31, dan Mark sapit 12, verse 31, li dir, ki ena an komin ant sa bann verse, sorry, ki ena an komin ant sa bann verse ki mo pe dir zot la, ki nou finn fek lir? Li dir ladan, deziem, to pou kontan to prosin kouma tomem, pena pli gran komannman ki sa. Kontan nou prosin kouma noumem. Kontan nou prosin kouma noumem. Frer e ser, tou krwayan, legliz ki pe ekout mwa, Lesegner pe dir nou, kontan nou prosin kouma noumem. Amen. E mo kone dan laser li pa fasil sa. Seki mo pe dir ou, seki mo pe dir ou, dan laser li pa fasil sa. Fode vreman Zezi Kris, Lesintespri an nou, pou mo kapav get ou ek enn lizie kouma Zezi Kris get ou. Kan nou pe koz lamour, si nou pena sa lamour vertikal, si mwa ek Lesegner, mo pa an armoni avek Lesegner, frer e ser, zame mo pa pou kapav kontan enn lot dimoun, mem mo madam, mem mo zanfan. Non, li pa marse. Fode mwa mo lavi mo korek ek Bondie. Se nek lerla ki mo kapav dir ou frer e ser, ki mo kapav get ou avek lizie spiritiel, kouma Die get ou kouma enn anfan Bondie. E mo rekonet, mo gagn revelasion dabor, to osi to enn zanfan Bondie. Donk, frer e ser, seswar, seki mo le dir ou, li koumadir ou pe esanz ou lekor ant de personn. Ou pe esanz ou lekor ant de personn. Mo lekor, li dan ou lekor. Si mo fer ou dimal, se mwa ki pe gagn dimal. Omwin, ou pa pou kapav fer oumem dimal kan ou prop lekor li dan sa lot personn la. Eski zot pe konpran mwa seswar, legliz? Osi dan Lik sapit 27, Lik sapit 27, e Lik sapit 6, sorry, Lik sapit 6, verse 27, li dir, "Kontan to lennmi." Osi dan verse 32, li dir, "Kontan to lennmi." Kan nou pe koz tousala de lamour, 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 ki benefis nou ena kan nou kontan nou prosin? Ki benefis nou ena ki kan Die dir nou, kan Lesegner dir, "Onor to papa, to mama"? Ki benefis nou ena kan li pe dir nou, "Kontan to prosin kouma tomem"? Kontan lezot dimoun. E premierman, si to pa kontan tomem, to pa pou kapav kontan lezot dimoun. Si twa to pa kontan tomem, to pa pou kapav kontan dimoun. Si dan to leker ena resantiman, laenn, ena tou sa bann zafer la, li pa marse sa, frer. Dan Lik sapit 6, verse 35, li dir, "Me zot, kontan zot lennmi, fer dibien, e prete san atann nanye an retour. Zot rekonpans pou gran, e zot pou zanfan Bondie Tre O, parski li bon ar bann ingra ek bann move. Vwala la benefis. Vwala rekonpans ki nou ena kan nou kontan nou prosin, nou ed nou prosin, nou fer dibien pou nou prosin. Me nou pa tourn ledo ar nou prosin. Kan nou ena lamour dan nou leker, laenn pena, laenn li ale. Amen. Donk, dan Zan sapit 13, verse 35, li dir ankor, mo pe donn zot boukou verse azordi, zis pou soutenir seki mo pe dir, ki mo pa pe invant nanye, se Labib, laparol de Die ki pe koze, se Lesegner ki pe koz ar mwa, pe koz ar nou tou seswar. Mo pe zis obeir pou partaz laparol ar ou. Dan Zan sapit 13, verse 35, li dir, si zot ena lamour pou zot kamarad, tou dimoun pou kone ki zot mo disip. Amen. Amen. Alelouya. Si ou enn kretien, ou dir ou enn disip de Zezi Kris, ou bizin ena lamour dan ou. Enn lamour inkondisionel. Pa kouma sa lamour dan lemond la. Dan lemond, se enn lamour kondisionel. Si mo donn twa sa, mo pe atann kiksoz de retour de twa. E zour ki mo pa donn twa, to pou dir, "E, to rapel, mo ti donn twa tel zafer," to koumans kritike. Non. Sa lamour Bondie, sa lamour Lesegner ki pe dir nou, se enn lamour inkondisionel. Setadir ki personn pa fors ou. Setadir ki ou pran plezir kan ou pe done. Ou pran plezir pou beni enn dimoun. Ou pran plezir pou kontan, pou resevwar enn dimoun. Mersi Segner. Alelouya. Mersi Zezi. Mersi Sintespri. Vwala lamour, sa ki Lesegner pe donn nou, lamour e so benefis. Sa se lamour. Anou get le pardon. Le pardon dan Labib, se enn nouvo instriksion. Konsernan le pardon dan lapriyer mem di Segner, li montre nou ki bizin fer. Dan Matie sapit 6, verse 12, Lesegner dan lapriyer dir, "Pardonn nou nou bann pese, parey kouma nou pardonn bann personn ki finn ofans nou." Dan Matie sapit 6, verse 14 a 15, li dir, "Si zot pardonn lezot zot fot, zot Papa dan lesiel pou pardonn zot osi." Verse 15. Me ekout mwa bien, verse 15. "Me si zot pa pardonn lezot, zot Papa osi pa pou pardonn zot fot." Amen. Li kler. Donk nou pena swa, nou bizin pardone. Mo pou donn ou enn ti temwagnaz, e mo finn koz sa plizier fwa. Mo finn donn sa temwagnaz la plizier fwa. Zot tou kone mo ti dan koulwar de lamor, mo ti kondane amor. Mo bann zour pe konte. Mo'nn rod tou kalite Bondie, tou kalite laport mo'nn tape. Mem mo mama ti bizin al get bann sorsie, al tape parski pou sov so garson. Me le zour ki mo'nn gagn enn liv ki apel le Sadhu Sundar Singh, frer, ser, ekout mwa bien. Mwa pa ti ena personn pou fer mwa konverti. Mo ti enn madras mari fanatik lagoz. Sorry, mo dir zot fran, mo pe donn mo temwagnaz, se mwa mo'nn pas ladan. Me le zour ki mo'nn gagn enn liv ki apel le Sadhu Sundar Singh, kan mo'nn lir sa liv la, Zezi ti finn fer boukou mirak dan lavi de set om. E mwa, dan sa ler la, ou vinn koz mirak, ou vinn koz Bondie, ou pou gagn mari zoure ar mwa. Frer e ser, kan mo ouver sa liv la, ena de kiksoz. Enn, li dir mwa koumsa, Sam, kouma dir, Die pe, kan mo pe lir la, mo pe lir sa liv la, sak fraz, sak mo, koumsi Die pe koz ar mwa. E mo pa kone kan bann la kapav vinn exekit mwa. Mo bann zour pe konte. Ena enn verse, li dir, "Mo finn set up lamor e lavi. Swazir lavi." Ki mo bizin fer? Enn, mo pa le mor. Mo le viv. La pena relizion la, frer e ser. Relizion fini la. Kan nou ariv sa staz la, relizion fini la. Relizion pa kapav fer nanye pou ou la. Fini. Mo dir koumsa, les mo seye. Pou mor, mo kone mo pe al mor mem, les mo seye. Mo swazir lavi. Mo koumans swazir lavi. E so landime, vwala le pardon. Mo lir le verse dan Mark 11, sapit 24. Dan Mark 11, sapit 24, li dir, "Tout ce que vous demanderez en priant", tou seki ou dimande dan lapriyer, krwar, croyez, c'est au présent, in the present tense, croyez que vous l'avez déjà reçu, ou finn fini resevwar, et vous le verrez s'accomplir. Quelle était ma prière sa lepok la? Ma priyer ki mo le sot depi dan sa koulwar de lamor la, mo le viv. Kan mo fer sa lapriyer la, frer e ser, kamarad ki pe ekout mwa la seswar, kapav ou pa enn kretien, kapav li pa enn kestion de relizion la seswar, kapav ou bizin gerizon, kapav ena kiksoz pe blok ou dan ou lavi. Ekout mwa bien seswar. Mo pa pe vinn fer parol, mo pa pe vinn koz parol pou konverti ou. Non, mwa mo ti seye. E apre 37 an, par lagras Bondie, seki mo ete, mo ete zordi, laglwar pou Bondie. Ki mo ti fer? Letan mo fer sa lapriyer la, mo remersi Bondie toutswit. Mersi Segner, to'nn fini tir mwa de set koulwar de lamor. Mo trouv mwa andeor de set koulwar de lamor. Mo trouv mwa andeor prizon, mo koumans remersi Bondie. So landime, pou vinn de pardon, so landime, koste ek Mark sapit 11, verse 24, ena le verse 25. Laparol dir, si ou pa pardone, ou papa, ou lapriyer pa pou et exose. Ou rann ou kont? Donk, kel ete ma priyer? Mo lapriyer, se mo le viv. E mo pa pe kapav pardone. Mo pa pena sime mo pardone. Pa pe kapav pardone. E mo pa ti konn priye osi. Mo pe priye, mo pe priye dan mo lang kreol, seki mo kone, mo pe koz avek Lesegner kouma mo pe koz ar ou. Pli tar, mo'nn al aprann lapriyer ki ete. Lapriyer, se enn dialog, se enn konversasion ant ou ek Bondie. Lapriyer di ker. Ouver ou labous, ou koze. Demandez, vous recevrez. Kamarad, mo pa konn priye. Mo met mwa azenou. Mo dir, Bondie, to parol pe dir pardone, me mo pa pe kapav pardone. Larm dilo koumans koule. Parski mo le viv. E mo rapel mo tifi, mo tifi pe get mwa la, mo tifi ti ena sa lepok la 4 an edmi. Mo pa kone sipa mo pou trouv li, me mo anvi trouv li. Bann papa, bann paran ki pe ekout mwa, eski zot la, zot pe konpran ki mo pe dir zot? Vwala sa sitiasion la. Letan mo pa pe kapav pardone, parski laparol de Die dir pardone, e mwa sam, mo pa pe kapav. E kan mo pe dir, mo pa kapav, laparol de Die dir, tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu. Lerla mo met mwa azenou, mo vinn devan Die, mo dir, Segner Zezi, to parol pe dir pardone, mo pa pe kapav. Segner Zezi, met enn parol dan mo panse. Mo larm dilo pe koule. Mo kone mo pe plore. Me mo pe sipliy Bondie, donn mwa set fors, sa kapasite pou mo kapav pardone. Zezi, Lesegner, met enn parol dan mo labous, mo dir, Segner, donn mwa ton espri di pardon, parski sam li pa pe kapav. Toutswit, frer e ser, mo'nn koumans priye pou bann manm di ziri, mo'nn koumans priye pou le ziz, mo'nn koumans priye pou sa ex-35 ki mo ti al dan prizon la. Mo priye pou tou bann dimoun. Sa zour la, deswit, mo'nn al konpran ke le pardon, li est une puissance qui nous libère. Lepardon, li koumadir enn lakle prizon, master key, ki ouver tou laport prizon. Sa zour la, lepardon, li koumadir sa lakle prizon master la ki finn ouver laport prizon ki ti trouv dan mo prop leker. E vwala lepardon zordi, Bondie pe met lanfaz lor pardon. Si ou pa kapav pardone, ou bloke, ou lapriyer pa pou et exose. Ou pou res kot ou pou reste, ou pou tourn an ron. An angle, se you will stagnate. Matie sapit 6, 12, li dir, "Pardonn nou nou bann pese." Nou bizin dir, Segner, se swar, zot ki pe ekoute, se swar, fer set priyer ek mwa, Segner, pardonn nou nou bann pese, Segner. Kapav ena kiksoz ki mo pa kone. Kapav ena par ignoran, ar par parol, ar bann aksion, mo kapav ofans dimoun, nou pa kone. Segner, pardonn mo bann pese, Segner. Parey kouma nou pardonn osi bann dimoun ki finn ofans nou. Frer e ser, nou pe viv dan le dernie tan. Nou pa kone, se pa demin nou pou kapav get demin, nou pa kone. Parski dan mo ka, dan mo ti dan koulwar de lamor, mo pa kone, se pa mo ti pou kapav get demin. Dan Matie sapit 6, verse 14 a 15, laparol de Die dir, Zezi dir, "Si zot pardonn lezot zot fot," ekout mwa bien, "si zot pardonn lezot zot fot, zot Papa dan lesiel pou pardonn zot osi. Me si zot pa pardonn lezot, zot Papa pa pou pardonn zot." Ki benefis ena ladan? Azordi, par lagras Bondie, apre 37 an, li finn delivre mwa, malgre mo ti dan prizon, mo ti lib, lib de linteryer. E zot kapav trouve ki kalite gras Bondie, ki kalite bann kiksoz, par lagras Bondie, mo'nn kapav fer, mo'nn kapav fer enn diferans dan mo lavi. Ki so benefis, ki so profi ou tire, ou mwa ek ou nou tire dedan kan nou pardonn lezot? Li trouv dan 1 Zan sapit 1, verse 9. 1 Zan sapit 1, verse 9. Amen. Li dir, laparol de Die dir, si nou konfes nou pese, Bondie ki fidel ek zis pou pardonn nou pese e lav tou seki mal dan nou. Vedir, tou bann kiksoz dimal dan nou. Pran depi nou panse, li pirifie nou panse, li lav nou panse, li lav nou leker, li lav nou lam, li met nou pir kouma lanez, kouma enn pir, holy, holy, sin, sin. Donk, pa bliye, frer e ser. Se swar, li enn moman kot nou kapav check nou. Se swar, li enn moman, si ou bizin gerizon se swar. Kapav ou malad, dokter pa pe kapav geri ou. Medsinn pa pe kapav geri ou. Mo donn ou enn garanti se swar, ou ki pe ekout mwa. Laparol de Die dir dan Ebre sapit 13, verse 8, "Hier, aujourd'hui, éternellement, il est le même." Vedir, ki sa vedir sa? Zezi dir, hier, aujourd'hui, li parey, li pa'nn sanze. Sela vedir, mirak ki Zezi ti finn fer plis ki 2000 an, li kapav fer li mintnan. Ki ou problem ou ena? Ki dokter pa pe, dokter se lom. Laparol de Die dir, mo pa kont dokter la, non, mo pa pe kritik dokter, mersi. Hein? Setadir ke laparol de Die dir, tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu. Le médecin, c'est un homme. Li pe fer so travay isi. Die finn apel li. Me kan li, li pa pe kapav, se la ki Die kapav. Parey kouma dan mo ka, mo pa ti pe kapav pardone, mo bizin relas li dan lame de Die. Ki laparol de Die dir ankor? Venez, Jésus dit, "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos." Lape. Zot ar mwa la se swar, legliz? Ki ou problem se swar? Ou ena kanser? Ou ena timer? Ou ena coronavirus? Ou paralize, ou aveg, ou sour, tousala Zezi finn geri. Il est le plus grand médecin des médecins, frères et sœurs. E se swar, si ou pe get mwa, ou krwar seki mo pe dir, ou krwar seki Zezi finn fer, ou krwar dan Labib, mo pe redir ou, y a rien de religion ou bizin gerizon, frères et sœurs. Mwa, mo ti seye, mwa. Si ou le swiv mwa, seye osi, ena lamor ek lavi. Ki to ete enn droge? To pa pe kapav sot dan ladrog? Vwala le semin. Zezi dir, "Je suis le chemin, la vérité, la vie." Linn mor pou twa, linn mor pou mwa, frer, ser. Mo'nn koz lamour, mo'nn koz le pardon. Trwazieman, la rekonsiliasion. La rekonsiliasion, so bi, so obzektif, se kwa? Dan le zardin Eden, zot kone ki finn arive, par enn sel lom, limanite finn site, finn pese. Enn papa, li kontan so zanfan. Se pou sela ki Die, telman li kontan nou, li finn anvway son Fis inik sir lakrwa. Linn mor lor lakrwa. Linn mor lor lakrwa pou tou bann malediksion ki dimoun inn kapav prononse, koze kont ou. Linn mor lor lakrwa pou tou bann travay sorsie ki finn fer, tou bann travay sorselri. Linn mor pou tou bann det, tou ou bann malediksion Zezi Kris inn pran lor lakrwa. Tou bann kiksoz ki ti pe rann ou dan prizon, ti pe blok ou, Zezi Kris inn fini mor lor lakrwa. Ki linn fer lerla? Linn rekonsilie nou, mwa ek ou. Linn mor pou limanite, mo redir zot ankor. Li pa finn mor pou enn sel group ou enn denominasion, non. Linn mor pou limanite. Frer e ser, Zezi Kris, kan linn mor lor lakrwa, linn mor pou limanite, seswar li pou ou, li pou mwa. Ousi, kan ou krwar dan Zezi seswar, ou krwar dan Zezi, ki Zezi kapav geri ou. Zezi, ou bizin enn mirak dan ou lavi, li enn Die de mirak, li fer li pou ou kote. Se zis ou lafwa ki pou kapav geri ou. Mo pa pou kapav fer nanye pou ou, mo pou kapav priye pou ou, me zis Zezi Kris ki kapav geri ou seswar. Nou vinn lor rekonsiliasion, setadir li finn rekonsilie nou avek Die, zordi nou enn zanfan Bondie. Dan Efezien sapit 2, verse 14, la parole de Dieu dit, car il est notre paix, kar Zezi li nou lape. Lui qui d'eux n'en a fait qu'un. Zot ti a de, li finn fer li vinn enn. Vedir nou ek Zezi Kris, nou finn vinn enn, e ki li finn ranvers le mur de la séparation. Pena okenn miray. Sa zour ki li finn mor lor lakrwa, sa vwal la finn desire an de. Pena, zordi mo kapav koz ar Die, ar Papa, fas a fas. Dan verse 19, li dir, touzour dan Efezien sapit 2, verse 19, li dir, ala ki manier, ala ki manier zot nepli etranze, nou nepli etranze, ni imigre, me zot sitwayin ansam ar bann krwayan e bann lafami Bondie. Vwala, frer e ser, finn rekonsilie nou. Lamor di Kris finn rekonsilie nou. Me le pardon, le pardon pou rekonsilie nou avek le Segner. Le pardon pou rekonsilie. Donk, ena enn net diferans ant lamour, le pardon e la rekonsiliasion. Ena enn net diferans. Ou kone kan ou get li dan diksioner, li ena enn diferans, li pa parey. Lamour, li enn lot, le pardon, li enn lot kiksoz, rekonsiliasion, li enn lot kiksoz. Me, ekout mwa bien. Kan nou pou zer li dan nou bann zafer emosion ek konfli dan relasion imenn, nou pe viv lor later, dan nou bann emosion, nou bann feelings, nou bann relasion imenn. Lamour, li ena enn lien. Premie kiksoz, se lamour, li ena enn lien. Kan nou ena lamour dan nou, kan nou ranpli damour, se ne ke la ki nou pou kapav pardone. E le pardon, li ki so travay li, le pardon, li vinn restor tou lien ki finn brize, ki finn kase. Si ou finn gagn problem ar ou ser, ou finn gagn problem ek ou tantinn, belfi finn gagn problem ar belmer, ek boper, ek lot, tousala, kan ou ranpli damour, le pardon, li vinn restor li. Pe konpran mwa la, seswar, legliz? Pe beni seswar? Amen. Mo kapav tann enn amen la, se swar la? Amen. Me larekonsiliasion, ekout mwa bien, larekonsiliasion, li enn garanti ki sa lien ki ti finn kase la, li retabli e li konserve e gard li an sekirite pou tou letan. Mo re-explik sa ankor enn kou. Ekout mwa bien, seki pe pran not la, tre, tre inportan sa. Lamour, li enn lien. Amen. Lepardon, li restor tou lien ki finn brize. Ok? Me, ekout mwa bien, me larekonsiliasion, li enn garanti. It's a guarantee, li enn garanti ki sa lien ki ti finn kase la, li retabli e li konserv li e li gard li an sekirite pou tou letan. Se sa larekonsiliasion. Zezi Kris finn rekonsilie nou avek Bondie. Li finn pardonn nou, nou bann pese finn fini lave. E mintnan, mo pe koz dan larealite. La parole de Dieu, c'est une chose, me la parole de Dieu, nou bizin kapav viv li, kretien. Seki ti dan bann selil, ti ekout mwa, semenn pase, zot kone ki mo ti pe dir, ki nou bizin viv la parole de Dieu, nou bizin met an pratik la parole de Dieu. Se pou sela, li pa teori ki mo pe koze la. Mo pe koz lapratik. Mo pe koz lepardon, mo pe koz lamour, mo pe koz rekonsiliasion. Nou sosiete malad, legliz malad, frer e ser, krwayan, zot krwayan ki mo pe koz ar zot, san okenn zizman, chek nou se swar. Reflesi lor nou se swar mem, pa ziz personn, pa get lezot, get noumem. Parski sali li pou nou sa. Frer e ser, sinp verite ladan. Swa ou aksepte li ou non. Si ou ena rankinn pou kikenn, bien tigit kiksoz pou arive dan ou lavi. Par exanp, ou lazistis pou redwir, li pou inkonplet, ou pa pou enn dimoun drwat. Ou le mo dir ou kot li trouve dan Labib? Mo pou dir ou li. Paster Sam pa pe invant nanye se swar. Nanye mo pa invante. Touletan seki swiv mwa, zot kone tou kiksoz, seki Labib dir. Amen. Mersi Segner pou so revelasion se swar. Alor, si ou pa aksepte li, ou pou res parey kouma avan. Ou lazistis pou redwir, li pou inkonplet. Li trouv dan Zak sapit 1, sorry, Zak sapit 3, verse 18. Ki li dir dan Zak sapit 3, verse 18? Donk, ou pa pou al dan lesiel. Verse 18 dir, dimoun ki sem lape otour zot, rekolte lazistis. Si ou pa sem lape, kot ou pou ale? Ki ou pou fer? Ou dabor pa pou ena lape. Premie kiksoz, nou lazistis. Deziem kiksoz, setadir lazistis, ou bizin dimoun drwat, dimoun prinsip, ou aplik seki Labib dir, ou viv li. Enn kiksoz ki mo le azoute, hein, souvan bann krwayan dir koumsa, ou kone, mo pa kapav met sa an pratik, mo pa kapav met sa. Les mo, par lagras Bondie, mo dir zot, le Sintespri, se pou sela dan Akt sapit 1, verse 8, Zezi dir li bizin ale pou li donn nou le Konsolater ki le Sintespri. Akt sapit 1, verse 8. Frer e ser krwayan, ekout mwa bien. Le Sintespri finn et done, le Sintespri finn et done pou asiste nou, mwa ou krwayan, pou ansegn nou bann mister kase deryer laparol, Labib, pou diriz nou, pou montre nou le semin kot pena semin. Vwala, le Sintespri li la, e ou lekor, ou lekor, se enn tanp di Sintespri. Amen. Alelouya. Premie kiksoz, se lazistis. Deziem kiksoz, ou lapriyer. Ou lapriyer pa pou et exose si ou pa pardone. Dan Matie sapit 6, verse 12, ki laparol dir? Pardonn nou nou bann pese parey kouma nou pardonn bann ki finn ofans nou. Vwala. E li azoute ankor dan Matie sapit touzour, dan verse 14 e 15, li dir, si zot pa pardonn lezot zot fot, zot Papa dan lesiel pa pou pardonn zot osi. Me si zot pa pardonn lezot, zot Papa osi pa pou pardonn zot fot. Frer e ser, ki problem nou ena? Ou kone Zezi ki dir dan Matie sapit 7, verse 7, dimande e to pou gagne, rode e to pou trouve, tape, tape e laport la pou ouver pou twa. Frer e ser, demande. Pa pe kapav pardone? Kikenn inn bles ou, inn fer ou mari dimal mem, pa pe kapav mem pandan dezane e dezane. Kapav lafami e fami, fami pe ale koumsa mem. Konbien tan ou pou ale? Konbien tan ou pou soufer? Napa les lediab kokin ou lape. Alelouya. Legliz, zot ar mwa seswar? Alelouya. Si sa de kiksoz ki mo'nn explike, lazistis e lapriyer ki mo'nn fek site la, li vre dan ou lavi, setadir zistis e lapriyer, alor ou pou res anplas, ou pou tourn an ron mem. Pe swiv mwa la? Nanye pa pou arive kom avan ou ti et ofanse. Par exanp, ou pou touzour res atann mem, an atant. Dan ou travay, si ou pa ankor gagn travay, ou pou touzour atann travay mem. Ou promosion, ou pou ankor atann ou promosion mem, et cetera, et cetera. Savedir ou pou tourn ron, nanye pa arive. E mwa, mo le dir ou enn kiksoz, kan ou enn krwayan an Zezi Kris, ena kiksoz arive. Ou kone, nou enn ti lerwa, nou enn ti larenn, nou enn ti prinses, nou. Parski nou enn zanfan rwayal, nou enn zanfan Bondie. Se sa, seswar, zot bizin konn zot idantite. Ki ou ete an Kris? Ki ou ete an Kris? Ki lotorite ou ena lor sa later la? Enn fwa ki ou konn ou idantite, frer e ser, ou kone kot ou sorti. Mwa, mo kone kot mo sorti, kot mo ete e kot mo pou ale. E sak personn seswar ki pe ekout mwa, zot bizin kapav pozisionn zot mem dan zot lavi. Zot bizin kone kot ou sorti, kot ou ete e kot ou pe ale. Ki Lesegner finn fer dan ou lavi. Se enn moman de gras, de rekonesans. Dan 1 Tesalonien sapit 5, verse 18, li dir, "Dans toutes choses, rendez grâce au Seigneur." Mintnan, ki benefis nou ena? Kan nou ena lamour, pardon e rekonsiliasion, ki benefis nou ena ladan? Dan Ebre sapit 1, verse 9, ekout mwa sa bien. Mo pe donn zot solision. Ebre sapit 1, verse 9, ki li dir? To kontan seki drwat e to deteste seki move, akoz samem Bondie, to Bondie, finn konsakre twa avek enn delwil sin. Li finn donn twa lonksion. Li finn rann twa plis zwaye ki to bann kamarad. Voilà la différence. Voilà le bénéfice. Celui qui peut pardonner, celui qui est rempli d'amour, celui qui peut se réconcilier. E enn fwa ki ou finn rekonsilie dans le nom de Jésus, enn fwa ki ena rekonsiliasion dans le nom de Jésus, personn pa pou kapav tir ou. Donk, pena okenn divors, pena okenn kasir, ena rekonsiliasion. Me dabor, ki to bizin fer? To bizin ena lamour. To bizin ena le pardon. To bizin ena, kouma to pou gagn sa? Zis Zezi Kris ki pou kapav donn sa. Mo'nn explik zot lemond ki li dir e laparol de Die ki li dir, frer, ser. Mo espere seswar legliz zot pe beni. Chek enn kou. Seswar, li enn moman de refleksion, li enn moman de reflesi lor noumem. Aret ziz dimoun. Lezot kone, toultan mo dir, toultan mo dir sa. Sorry. Mo fran, mo direk. Kan nou ena interaksion ek bann personn, bann dimoun, personn, imin, Ena bon dimoun, ena move dimoun, ena dimoun ki infrekantab osi. Me se swar mo le dir ou enn zafer. Me zot tou zanfan Bondie. Sa bann move dimoun la, kouma mo ti explike dimoun, sa bann dimoun ki ou pe krwar ki move, sa bann dimoun ki krwar ki finn bles ou la, samem ou benediksion la sa. Depi dimans, Bondie pe met sa dan mo latet, dan mo lespri, pou revel sa zot. Zot breakthrough, zot benediksion, zot mirak. Dimoun ki zot pa kontan la, samem dimoun la ki zot benediksion, samem lakle la pou zot. Donk, frer e ser, se swar, lapredikasion, le mesaz de se swar, se amour, pardon e rekonsiliasion. Amour, pardon e rekonsiliasion. Donk, anou chek enn kou nou sitiasion e nou konfirme si nou bizin pardonn kikenn ki finn ofans nou. Si li vre, si li vre ki ou pa pe kapav pardone, ou pe fristre lagras de Die. Ou pe fristre, ena lagras de Die lor nou. E mo dir ou kot sa verse la ete, nou pe fristre Bondie. So lagras pa pe kapav plennman lor nou, konple lor nou. Dan Galat sapit 2, les mo lir li. Dan Galat sapit 2, verse 20 a 21, laparol de Die dir. Alor, mo redir Galat sapit 2, verse 20 a 21. Alor, li nepli mwa ki pe viv, me Kris ki pe viv dan mwa. Lavi ki mo pe viv aster la, kouma enn imin, mo viv li par lafwa dan Garson Bondie, ki kontan mwa e finn donn so lavi pou mwa. Amen. Verse 21. Mo pa pe rann lagras Bondie initil. Me si par lalwa ki nou rann nou zis devan Bondie, savedir ki Kris finn mor pou nanye. Alor, frer e ser, pa rann lagras Bondie initil. Pa fer Bondie fristre. Nou zwir lagras de Die. Li bien limite sa ziska laveni di Kris. Pans enn kout egalman a ou sitiasion avan e apre, e otour le problem di pardon. Pans enn kout ou sitiasion avan e apre, e otour le problem di pardon. Ou si bann kestion lemem, ankor parey, oubien ou sitiasion pe ameliore. Mo le ki ou reflesi lor la. Se swar se li ou zour, hein. Se swar li enn zour ki ou breakthrough, ki ou delivrans se swar. E le pardon, li delivre nou. Donk, mo le ki ou reflesi enn tipe, pran enn tigit letan tousel, reflesi enn tipe, avan sa personn la ti fer ou dimal, kouma ou ti ete? E apre, kouma ou ete? E mintnan, kan ou dan le Segner Zezi, kouma ou lavi ete? Anou get dan 1 Korintien sapit 5, 1 Korintien sapit 15, sorry, 1 Korintien sapit 15, verse 33 a 34, kouma li reponn nou de sa sitiasion la. 1 Korintien sapit 15, verse 33 a 34, li, laparol de Die dir, pa les dimoun anbet zot. Kan frekant lisien gagn karapat, mo pe lir de Labib kreol, frer e ser. Verse 33, mo relir li, pa les dimoun anbet zot. Kan frekant lisien gagn karapat, regagn zot lespri ek bon sans, ek aret fer pese. Sertin parmi zot pena enn bon relasion avek Bondie. Mo oblize dir sa se swar, mem si sa fer zot onte. Li dir ou kiksoz, li pe interpel ou se swar, laparol de Die pe interpel nou se swar. Mo kapav tann enn amen se swar la, mo kapav tann enn amen se swar la. Alelouya. Alelouya. Mersi Segner. Alelouya. Finalman, pou konklir, le rezilta de non-pardon, kan ou pa pe kapav pardone, ou pa pe kapav pardone, ou pa pe obeir laparol de Die, li pou koumans propaze a dot kamarad, e mem dan manm ou lafami. Imazine si papa oubien mama, enn paran, zot papa inn gagn problem ek tonton, ek tantinn oubien enn lot, se tou lafami. Li anglob, li propaze, li koumadir enn viris, li tous tou lafami sa. Pa kapav fer nanye. Donk, reflesi lor la. Par enn sel personn, se tou lafami, se kamarad ki pe anzandre laenn. Dan Romin sapit 10, verse 3, li dir, Romin sapit 10, verse 3, li dir, zot pa ti konn lazistis Bondie. Alor zot ti sey etablir zot prop drwatir. Alor zot pa ti soumet zot ar lazistis Bondie. Dan Romin sapit 14, verse 7, li dir, Romin sapit 14, verse 7, li dir, personn pa viv pou limem. Nou pa viv pou limem. E personn pa mor pou limem. Si mo al pli lwin ankor, mo donn ou ankor enn lot verse, dan Proverb sapit 28, verse 13, li dir, celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Amen. Frer e ser, se swar, se swar, inn ariv ler pou kit tousala. Arete. Bann tipti kitsoz, nou kapav pe al legliz pandan dezane, dezane. Ou enn kretien pandan dezane, dezane. Me sa bann kitsoz la pe blok ou lavi spiritiel, pe anpes ou epanwir, pe anpes ou devlope, pe anpes ou grandi dan lavi spiritiel. E kan ou pa pe grandi dan ou lavi spiritiel, ou pa pe grandi osi dan lavi fizikman. Dan ou travay, dan ou finans, dan tou kitsoz an plas. Donk se swar, anou cancel sa. Anou pran enn desizion se swar. Se ou lavi. Ou pa ti kontan ki ou res dan lamizer, wi, non? Non, personn pa kontan. E Zezi Kris, li fini pran nou povrote. Mo le ki ou konpran sa revelasion la bien se swar. Zezi Kris, so lamor lor lakrwa, li fini pran tou povrote, li pran tou malediksion, li pran tou bann det, li pran tou maladi, li pran tou. Li rann nou lib dan le nom de Zezi. Amen. Legliz, zot la se swar? Alelouya. Kouma pou sorti mintnan? Ki sime? Ki solision? Ki solision? De kitsoz. Eme. Eme. Kontan. Pou montre ki ou vreman kontan, setadir fizikman, emosionelman, finansierman, tou kitsoz. Nou bizin an armoni avek Bondie. Nou bizin an armoni avek Bondie. Si nou pena enn bon relasion avek nou Papa, nou leker pa pir, pa sin, nanye pa marse. Si ou si feb pou pardone, si ou si feb pou pardonn enn personn, donn enn ilistrasion la, hein. Si ou si feb pou pardonn enn personn ki finn touy ou lisien, ki finn kas ou tas, swa kikenn pe kokin ou lape, kouma ou pou zer ou koler ki vinn de oumem, ou kan ou finn dir ou pou, par exanp, ou bos dir ou koumsa, to kone to bizin train enn personn ki pou pran to pos travay dan biro kot to pe travay. Parski biro pe fer ena bann siksesion oubien bann stratezi de backup, to pou bizin train sa personn la. E sa personn la pou vinn pran to pos travay. Kouma to santi twa? Finalman, to finn deside pou, par exanp, pou to frustre, to kit konpagni la. E zot konsey, lelandemin, to vini, lelandemin, to pran to bann zafer, to ale. E kan to vini lelandemin, to pe sers to bann zafer, sekreter gagn instriksion, to pa res plis ki 5 minit. To ramas to bann zafer, to ale. Kouma to resanti twa? Kouma to resanti twa? Li bien tris. Me kan to ena lamour, to pa atase ar sa pos travay la. Parski Die, Zezi Kri, ena the best of the best pou twa. Okontrer, li enn benediksion, li pe tir twa, li pe met twa dan enn lot pos. Ki to atase ar sa pos la, trenn li. Seki konn mwa, frer e ser, mo pa gard nanye, mo partaz tou ar zot. Se pandan 2 an, bann etidian ki, ena boukou bann etidian ki finn fer 2 an, ena bann ki dan Lafrik, partou. Tou bann mizer ki mo'nn pase, kote devlopman, kote bann lexperyans, mo partaze. Mo'nn build up sa leadership empowerment la, development la, par mo prop lexperyans. Mo dir mersi Segner pou sa gras, mo'nn pas dan bann, zordi mo pe kapav partaz ar zot. Si mo pa ti pran sa desizion lavi, ena 37 an de sela, mo rapel an 87, si mo pa ti pran sa desizion la, mo ti pou fini, mo pa ti pou la devan zot. Gloire à Dieu. Mo dir mersi Segner pou so gras dan mo lavi e dan zot lavi seswar, ki enn privilez ki nou ansam, mo pe kapav partaz sa ar zot. Seswar, zot enn benediksion pou mwa, kouma zot osi, mwa osi, mo enn benediksion pou zot. Li resiprok sa, frer e ser. Amen. Donc, Dieu est amour. Die enn Die amour. Si ou pa kontan ou prosin, si ou pa kontan ou prosin, sa vedir ki ou pena Bondie dan ou. Nou bizin ena lamour de Die, parski nou Die, li amour. Eski seswar, legliz, zot pe konpran mwa seswar? Die, nou Bondie, Zezi Kri, nou Zezi Kri, li enn Zezi Kri amour, li enn Die damour, nou Papa, enn Papa damour. Si nou, nou pena lamour, sa vedir nou pena Bondie dan nou. Tou vre pardon, li pou et akonpagne par ou avek enn reynion de rekonsiliasion kot le de parti pou ser lame e les tou tonbe. Le pardon, se sa. Mwa ek ou nou zwenn, asize, nou ser lame, nou pliye tou, nou rekontinie enn nouvel larout. Se sa le pardon. Le pardon, li enn pwisans ki liber ou. Boukou dimoun dir mwa zot pardon, pardone, pardone. Mo'nn fini pardonn li, me mo pa kapav bliye, mo'nn fini pardonn, mo pa kapav bliye. Kan zot trouv dimoun la lor lari, olie get li fas a fas, enn ti sourir ek bonzour, koumanier, non, zot vir lot kote trotwar, swa zot sot sime la lot kote trotwar. Sa, se pa le pardon ki mo pe dir. Mo pe koz le pardon du vrai cœur. Pardon de Dieu, pardon d'amour. Esey konpran lapersonn. Li osi, li ena mem Papa. Li osi, li ena mem Zezi, enn sel Zezi, enn sel Bondie ena. Alelouya. Zot rapel, mo ti poz zot enn kestion o debi, sa usher la ek sa manm de legliz la. Ou permet mwa, mo reponn ou seswar, avan ki mo termine. Kouma ou pou dekrir sa aksion la? Kouma ou pou dekrir sa aksion enn manm de legliz ki rant so lakaz sinpleman parski so swadizan ennmi pe dibout a lakey de legliz, usher la pe akeyir li? Sa usher la, li pou et pini, parski li pa finn rekonsilie avek sa manm la. Nou bien konpran la? E le manm egalman, le manm de legliz egalman, li pou et pini parski li finn et eloigne de la prezans de Die dan le teneb, li finn dan le teneb. E sa de personn la, si zot kontigne, zot pou terminn dan lanfer. Donk li grav. Si ou finn gagn kik problem ar kikenn dan legliz, priye, imilie ou, met tou korek. Pa kit legliz ale. Pa sa usher la ki pou fer ou anpes ou rant dan legliz. Demann le pardon, lamour de Die, li bizin prime. Nimero 1, se lamour de Die. Pou ki sa lamour la, li plennman, li manifeste dan nou krwayan, bizin ena le pardon. Seki Zezi Kris inn fer lor lakrwa, nou osi nou bizin ena set kapasite pou kapav aksepte set personn. Mo poz enn kestion avan mo termine. Eski Zezi Kris ti poz twa kik kestion zour li aksepte twa? Non. Mwa, sa ki mo'nn fer, ki mo pa'nn fer, Zezi Kris pa'nn poz mwa okenn kestion. Linn aksepte mwa tel kouma mo ete. Amen. Mersi Segner. Mersi Segner pou se swar. Mersi legliz. Mersi frer e ser dot legliz dan lemond antie, zot pe ekout mwa. Mersi Segner pou zot gras. Mersi benediksion. Mersi pou le privilez ki zot pe donn mwa osi, mo kapav partaz laparol ar zot se swar. Donk, mo priye se swar pou zot tou se swar. Si ena touzour bann reket de priyer, zot kapav touzour inbox mwa, mo ena enn lalis kot nou intersede pou sak personn. Ninport ki legliz ou ete, non, se sa, pena enn legliz, se legliz de Zezi Kris. Kontigne al kot ou paster, kontigne al ou legliz, priye pou paster, priye pou kominote, priye pou lafami. Et enn temwin, et enn limier dan sa lemond de teneb la. Pa ziz personn. Don't judge, be a light in this world of darkness. Se sa laparol de Die. Zezi dir, "Vous êtes le sel et la lumière." Mwa ek ou, nou enn lalimier, frer e ser. Dan ou lie, dan ou fami, ou enn lalimier, ou enn disel. Dan ou lie de travay, ou enn lalimier, add value, add gou dan lavi lezot dimoun. Vinn enn benediksion pou enn lezot dimoun. Amen, alelouya. Les mwa priye pou zot se swar. Papa, dan le nom de Zezi, mo rann twa gras, mo remersie twa, mo beni twa, Segner. Mersi pou to parol, Segner, se swar. Mersi, Segner, pou ton amour. Mersi, Segner, pou to pardon. Mersi, Segner, to finn rekonsilie nou, Segner, avek le Per. Azordi nou zanfan Bondie. Mersi, Segner, pou tou mo bann frer e ser e bann personn ki pe ekout mwa, Segner, live se swar, ki to beni sak personn, Segner, dan zot lakaz. Segner, mo priye, Segner, seki pa ankor konn twa, Segner, ki se swar, Segner, ki to revel tomem a zot, Segner. Seki son malad, Segner, dan le nom de Zezi, mo pronons gerizon. Wi, Zezi to ankor geri. Seki bizin mirak, to mirak akonpli, parski Zezi enn Die mirak. Per, dan le nom de Zezi, mo profit lokazion, mo priye osi, Segner, pou le gouvernman, pou le Premie Minis, Segner, pou tou le manm de lopozision, pou tou nou bann depite, MLA, Segner, e tou bann medsin, Segner mon Die, ensi ke tou bann paster, tou bann personn ki dan frontline, Segner, e legliz dan lemond, Segner, Papa, mo priye pou tou le krwayan, mo priye pou tou le malad, Segner, se swar, Segner. To parol dir dan Ebre 13:8, "Hier, aujourd'hui, éternellement, tu es le même Dieu." Beni zot, geri zot, Segner, Papa. Que ton esprit se manifeste ce soir dans le nom de Jésus. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Merci, Saint-Esprit. Nou tou dir amen. Amen. Alelouya. Segner beni zot. Segner beni zot. Mersi, Bishop Rajgobin. Mersi, mersi pou zot tou. Mersi, Segner. Vanessa, mersi. Alelouya. Mo trouv enn bann, Joseline, ser Joseline, mersi. Alelouya. Jacqueline, ti ker. Alelouya, mersi. Frer Dio, mersi, Segner beni zot. Segner beni zot. Pa bliye, lamour, pardon, rekonsiliasion. Delivrans se swar, delivrans se swar, benediksion, breakthrough se swar. Alelouya. Ale, ale, viv an pe dan le nom de Zezi. Amen, amen. Alelouya. Mersi Gilbert, mersi, mersi ser Joyce, mersi zot tou. Segner beni zot. Ale, mo kontan zot, kontigne nou gard kontak. Mersi. Amen. Alelouya. Mersi.